Halo kapuni takut teh buksong kaklayo norok bebak no kaham tong main hanai au tang hin male jeng oseng saro ajai phaikya kai tur musung jago obono jeng naithok ke ma tongthang tongthok ke ma tongthang mochangai ma tongthang te bebak no alai de ke ma tongthang tang hin male bo waishapan musung jagya je jeng hanya engthang sidrang thang buibai musanya Hanjakteng abo bo musung jagya bini musung jak ma kaisano jate jeng naithok ma tongthang alai dekha ma tongthang pai phlai lang ma manai musang subi ma tongthang tangmala abono bini na harmong osung sar phai bo theipai mani tanghamla jengage harpek nang jakai letra patra sitra tongmani phia tabuk bo khrosa kamta bujak ma bini bahan sakak jak ma bini theiyor ma bai jeng asum sokni nakar jaka asitrani sikagi to faijaka te a letra patrani seng sikagi kaham naithogo to faijaka aboni bagani khapung takte buksong tong thoknani jorasi tong thokdi te suri sanmang tongdi te bebakono hambaire mang tongdi abono musung jago bo tang hilmale bini musung jak mani kaisa no jare seng tong thoki ma tongthang te bebakono musangi ma tongthang chini khlai debo abono seng tong thoki tongnani te bebakono seng hambai roi te kaiton thani ya phari seng suri sanai tongani tang hamale joto buwa bufan musung jago besaro kokhna teng te bebak samung khlainani slai sekang sengai khlaiteng ama haikono kaitor musung jago jeng bini busang khaba te bebak khayo thangtini phaitini khlaitini bono ya pharai seng khlaiteng aw abono phadi seng khlailayana salprom ya phari suri sanai samung khlailayana te bebakno seng hambai layana te jini hamjak no bising de tong thogoi seng tong layana khabang takute buksong jotno no kathar phasani jibai te hamjak ma yafaro te tong thogoi tongdi hamjagai khabak sake jotobaino kathawoi naikol lai mochang lai bagi salai seng tong layana abunu kaito bo musung jago gasanang site jotno hambai